Terutama hukum nikah, Bapak. Ndeqn cocok, wah. Berembe hukum nikah dalam kitab Taurat? Sekeq mame kanggo bedoe senine 1000. Ah, kedemen teniki jaq Bapak. Yang penting kuat beloloh bilang malem. Sekeq mame kanggo tanyam senine siu. Ye hukum leq kitab Taurat. Ya, apa sebab? Lamun laeq leq zaman Nabi Adam jaq kanggo merariq kance semeton. Nggih? Aran Siti Hawa laeq ibu, ndeqn wah nganak sekeq. Due-due entan bebije, kembar. Nine mame, nine mame, nine mame. Bije saq paling beleq naran Kabil. Lahir kance Ikrimah. Bije saq kedue naran Habil, lahir kance Labudah. Demen beleq teperentah siq neneq nikah. Berembe entan nikah, hukum nikah leq zaman Nabi Adam, kanggo merariq kance semeton, laguq saq ndeqn bareng lahir. Apa sebab? Ndeqman araq manusie. Begitu juga dalam kitab Taurat, sekeq mame kanggo bedoe senine 1000. Kembeqn kanggo? Ndeqn araq dengan mame, Bapak. Mbe lain dengan mame? Bih temateq isiq Fir'aun. Fir'aun laeq aku din jari Tuhan. Nggih? Aku din jari Tuhan. Aku ni Tuhan, unin Fir'aun. Muq beripi Fir'aun. Selapuq lain lalo beketuan ipi, ape yaq lain? Ye pade doang tan tejawab. Oni kene nepim tie. Lemaq yaq lahir sopoq dengan mame eleq keturunan kaum Bani Israel. Demen wah beleq lemaq, muq ie yaq tao mateq manusie seno. Ye ampun piaq undang-undang. Undang-undang negara, selapuq rakyat saq nine, betian, ngidam, harus tejagaq sesekeq tentara jangke nganak. Demen wah sogol anak nibo, teteleq mame, langsung tegecek tepiaq jari lawar. En anak kepale, en bijen camat, bih temateq. Ndeqn araq lolos dengan nine sekeq-sekeq nganak mame, Ibu. Nine kenjal. Mare batu kombong keluiq dengan nine. Pire taun? Kurang lebih 30 taun. Ndeqn araq dengan nganak mame, nine doang. Muq ie taun tidamang Nabi Musa laeq. Inaqn siq Nabi Musa, Ibu, eleq baruq ngidam, eleq telentengang lawang siq semame, terengkuhang, ndeqn tebeng sugul. Sekeq-sekeq ndeqn araq taun betian. Muq demen nganak mame. Napi basen inaqn Nabi Musa? Eh, tatiq. Lamun yaq tetaon siq tentare Fir'aun ane jaq yam temateq. Muq dait tekateleq em temateq leq julun mate engkaku anak, araq anakku yaq pilih-ilih meleq kokoh. Ye ampun tepinang peti. Demen wah jari peti tengah malem, mun tetamaq dalem peti Nabi Musa, tepilih-ilih eleq kokoh Nil aran leq Mesir. Sungai Nil. Kebetulan istane Fir'aun, Bapak, eleq sedin kokoh Nil. Seninen Fir'aun aran Siti Asiah, bilang lemaq bekepuk, mandiq eto tering siq 40 dayang-dayang. Muq sopoq lemaq kenyeken bekepuk mandiq, liwat peti tejauq isiq aiq ngelet. Ane ape ruen ti kesolah tejauq ngelet, coba petaekang. Mun tepetaekang siq dayang-dayang. Tebukaq-bukaq siq Siti Asiah, bebeaq baru lahir, langsung cemus ojok Siti Asiah, tembus dade Siti Asiah saq paling dalem. Napi basen Siti Asiah, Ibu? Meni ketoaq ke jari dengan nine. Ndeq kuah teleq bebeaq saq baru lahir, langsung cemus keleleq, mu langsung ketunah kangenan, kalah-kalah anak kentak tunah. Ni jaq malaekat tepentunah kili langit siq Allah Taala, yaq piaq jari anak. Burung mandi menumbaq lalo uleq ojok istane. Demen dateng istane, tepeleq siq Fir'aun, mame. Oh iye, wah, dia jari mati nike. Tebaitang golok siq Fir'aun, Bapak. Karing ne tegorok belung Nabi Musa. Napi basen Siti Asia, "Eh, Fir'aun, dait kema mateq bebeaq seni araqan aku mateq. Ndeq kuah dedait saq meni laloq entak tunah kangen, kalah-kalah anak mesaq, ni jaq tebeng anak siq Neneq yaq peliharaq ni jaq." Akhir mengalah Fir'aun. Dipelihara Nabi Musa di dalam keluarga Fir'aun. Demen beleq, mu iye kancen perang Fir'aun. Napi unin Fir'aun ni jaq kalah-kalah anang basu. Demen wah beleq mu teka kepin. Bunuh dia. Langsung teperentah 12.000 tentara Fir'aun mengejar Nabi Musa, tepimpin isiq Fir'aun mesaq. Mun pelai Nabi Musa, Bapak Ibu, timuq lumbar, wah, nyerep musuh. Ebat lumbar, penoq musuh. Daye, wah, tepaleq isiq musuh. Lauq tombok perjalanan Nabi Musa iriq sedin panti, Bapak. Sedin laut dateng. "Ya Allah, tolong kaji, ya Allah. Kiri musuh, kanan musuh, muri musuh, julu aiq segare, mbe leq ke pelai, ya Allah." Sejarah itu, Bapak Ibu, diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Ya ampun, salah satu isi pokok Al-Quran. Ayat saq pertame kali tepentunang siq Neneq araq lime. Dalam Al-Quran surat Al-Alaq, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram, allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Araq lime. Kembeq isi pokok Al-Quran 30 juz, 114 surat, 6666 ayat, isi pokok araq lime. Salah satu isi pokok Al-Quran adalah sejarah. Ye ampun wajib pelungguh tiang mempelajari sejarah, Bapak. Nggih, sehingga isi pokok Al-Quran salah satunya sejarah. Ye ampun wajib araq ngaran Nuzulul Quran, Isra Mi'raj, Maulid Nabi, laguq mangkin lueq to peraye, Bapak. Maulid bid'ah. Nuzulul Quran bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, lamun tepesilaq paling melaq kelaq bekaken. Nggih. Nah. Dari salah satu isi pokok Al-Quran itu sejarah. Napi manik Allah dalam Al-Quran, "Eh Musa, idrib bi asoka." Empuk aiq laut isiq tunjang, Musa. Seketika itu Nabi Musa memukul air laut dengan tongkatnya. Dengan kodrat iradat Allah, kuasa Neneq, aiq laut niki belah langsung jari due, Bapak. Langsung berubah jari jalan tol, jalan aspal. Ye langan pelai Nabi Musa. Demen dateng sedi, Fir'aun kance 12.000 tentara masih di tengah-tengah lautan. Napi manik Allah, empuk kengkaling sekali Musa, manik Allah. Demen nempuk aiq laut niki, mun bejepit jari sekeq aiq laut, mati tenggelam Fir'aun dengan 12.000 tentaranya. Tangkat Nabi Musa jari nabi dait rasul. Tepentunang kitab Taurat. Hukum menikah dalam kitab Taurat, sekeq mame kanggo bedoe senine 1000. Begitu ninggal Nabi Musa, Bapak, engkah Bekadu yang namanya tao aurat. Tepentun malik kitab selanjutnya oleh Allah yang namanya kitab Injil. Tanggal pire tonen tun Injil, Bapak? Tanggal 15 bulan Ramadan. Jarak Taurat ojok Injil 500 tahun. Pire jari? 2500 tahun baru naraq aran kitab Injil, Bapak. Nggih. Jarak Taurat ojok Injil 500 tahun. Ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil malik. Kembe ndeqn cocok malik menurut perkembangan zaman. Apaq ndeq cocok semua hukum, terutama hukum nikah. Berembe hukum nikah eleq Injil, Bapak? Sekeq mame, sekeq nine. Sekeq mame, sekeq nine. Ndeq kanggo nganyam due. Ye teturut siq dengan Kristen. Nggih? Ndeq naraq dengan Kristen bedoe senine due, Bapak. Sekeq doang. Ape sebab? Ye kurangan dengan nine laeq di zaman Nabi Isa. Nah, engkah laguq bekadu demen ninggal Nabi Isa. Meno kembeq masih tekadu siq dengan Kristen? Ndeq iye Injil saq tepentun juk Nabi Isa laeq. Karena Injil yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa itu sudah diangkat oleh Allah. Saq araq eleq dengan Kristen ini sudah banyak campur tangan manusia. Mbe ayat saq ndeqn kanggo, mun keteh angediq. Mbe ayat saq kurang unin paran, mun romboq angediq, sehingge Injil terjadi dua versi. Araq due model Injil, Bapak. Injil Perjanjian Baru tetegel siq Kristen Protestan. Injil Perjanjian Lama tetegel siq Kristen Katolik. Lamun tepikir secara akal, Bapak, apa mungkin satu agama, dua kitab sucinya? Itu tidak mungkin. Nggak mungkin. Ya ampun, dengan pastor, pendeta-pendeta dengan Kristen yang sudah memperdalam ilmu Injil, langsung memeluk agama Islam. Karena antara satu ayat dengan ayat yang lain tidak ada kecocokan. Ya ampun, sopoq aliran saq ndeqn kanggo menyah, ndeqn kanggo erup, baik eleq Lombok, Indonesia maupun dunia, itu tidak boleh, nah, berhenti berkembang yang namanya aliran-aliran Ahmadiyah. Sengaq aliran Ahmadiyah, Bapak, pertame, ndeqn ngaku Nabi Muhammad nabi terakhir. Masih lueq nabi tepentun juk dunie siq Neneq uni. Saq mun ngaku nabi nie dengan Ahmadiyah, aran Mirza Ghulam Ahmad. Lahir leq India, daerah Qadiani, desa Rabuah aran di India. Napi unin syahadat dengan-dengan Ahmadiyah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ahmad Ghulam Rasulullah." Nggih. Muq mangkin kelueq dengan wah tame eleq kelompok Ahmadiyah leq Lombok Tengah niki baru naraq 180. Paling lueq eleq daerah Janapria. Paling lueq dengan tame Ahmadiyah bagian Janapria. Nggih, tiang bekerja sama dengan Bapak Kapolres, Bapak Kejaksaan, dengan Bapak Pengadilan, selalu memantau yang 180 orang itu. Laguq alhamdulillah, wah bih tesedut balik 180. Nggih, mangkin tekoloq ton tebeng tindoq isiq Datu onas rumah sakit saq laeq. Lauq balen tiang, ie taun tepetindoq isiq Datu mangkin dengan Ahmadiyah. Kedue, ndeq ngaku Al-Quran sebagai kitab suci. Araq kitab saq toqan yang lebih suci dari Al-Quran, namanya Tazkirah Yunin. Ye ampun, mele tonyaq-onyaq, Bapak. Mele hati-hati, timaq saq aran ngaji, mele pilih-pilih guru. Ibu, to peraye araq teparan tesebut kene tuan guru. Mun kupas manik Allah, saq kene, "Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum." Ape kenen wasari'u, Bapak Ibu? Dan bersegeralah. Ye mun kupas ini jamaah. Jari, Bapak Ibu, arti wasari'u bersegeralah, baro-ngaro, serepek. Napi to temanikang nyerepek tuan guru? Unin jamaah. Serepek piaq KTP sorge.